Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve chi lehˬ, ngaˬ hui caˇ tuˬ htaꞈ pa taw leh a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw a ma te leh caˇ tuˬ htaꞈ pa taw a shaꞈ maˇ teꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve caˇ tuˬ htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ leh awˬ suhˍ shaˍ tehꞈ, awˬ suhˍ shaˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ g'a ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve co ha teˇ htaiˍ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh caˇ ve k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui chi hk'e te leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve lehˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caꞈ laˇ taw laˇ hpiˇ laˇ ve htaꞈ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veꞈ g'a deh leh, a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hk'e tiˉ maˇ heˆ sheˍ le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ leh k'ai kaꞈ le, ngaˬ hui ve co ha maˇ suh lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ to suh k'ai kaꞈ ngaˬ hui ve co ha maˇ suh lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ po ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi leh taˇ te chehˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw leh dawˇ nyi tcuhˉ taˍ cawˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ le, G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, haꞈ kanˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha, shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ heꞈ yaꞈ te yaꞈ dawˇ yaꞈ caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ nyi yaꞈ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ. Yaˇ miˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ shu ve awˬ g'euˆ leh shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ baˬ tawˆ la ve yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve maˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ yaˇ miˇ Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ g'aw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ tcuh zaˬ tcuh la ve ceh tiˉ yaˇ miˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ lehˬ shu hk'e le k'oˆ maˇ puiˉ yaw maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ g'a yaw g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ hk'a kuˉ ke taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh daꞈ, nyi ma co ha, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh naꞈ paw hpaw piˇ sheˍ le. Yawˇ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ le. Yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a dawˇ hk'a te ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ kaˇ leh a shaꞈ teꞈ piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ piˇ sheˍ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ g'awˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ-e ve 3, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ-e ve 3, ka naˆ ehˉ 11, ka naˆ ehˉ 11, 11 leh 12 lawˬ le. Ka naˆ ehˉ 11 leh 12 lawˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ ve maˇ heˆ ce le. Maˇ heˆ tehꞈ hk'a tawˍ leh tawˆ la ve yoˬ ce le. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, co ha g'a teꞈ, co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ ce le. 12, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ce le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh, awˬ hk'aˇ suh te ve chaw lehˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'aꞈ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ le, miˬguiˬ chaw yaˇ chi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw bon yehˬ hk'aˬ hk'e ceh taˆ caˍ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ hk'aˬ hk'e ceh taˇ ve maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ ga piˇ puiˉ ve, nyi ma hk'aˬ hk'e ceh daꞈ kaꞈ daꞈ loˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, chaꞈ chiˆ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la lawˬ le. Chi ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ lawˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ yonˍ le le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hpehꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve, yonˍ leh mawꞈ k'aw ngaˉ leh hk'aˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e te le le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ le, yonˍ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ lawˬ le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chaw co ha g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, Gaˍlaˍtiˆ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 3, ka naˆ ehˉ 23, 23 leh 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh ce, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ ce. 24, awˬ hpawˇ maˇ piˇ leh ce, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw le, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ hteˇ ve cawˇ ve g'aˇ hteꞈ te ve htawˇ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ lawˬ le. Chi hk'e k'oˆ k'o le, ngaˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ moˍ kaꞈ g'a hpuˇ-aˉ-oˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peꞈ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ g'a hpuˇ daꞈ g'a hpuˇ jaw le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ lawˬ le. Chaw chi ve hpaˇ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve lehˬ, kawˆ tuˬ a ta lai cawˬ jaˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ le, awˬ ha hpu pehˬ laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu pehˬ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh, heˍ laˇ jaw ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ yawˇ heˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai ve kaꞈ laiˉ haꞈ pa gaˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi teˇ hkui lehˬ le, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'awꞈ g'a k'ai-oˬ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, chi beuꞈ teˇ co lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw leh le, a shu htaˇ ngaˬ maˇ mawˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ law le. Awˬ hkuiˉ awˬ k'o, yawˬ ehˉ awˬ maw ve deh leh awˬ hk'aw k'o chaw tuˍ hpaw kiˇ nuˬ jaˇ ve cawˬ lawˬ le. Yawˇ hui tawˇ yaw shaˉ yaw laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ henˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ ha hpu pehˬ laˇ, awˬ ha hpu pehˬ laˇ, awˬ ha hpu kanˇ paˉ pehˬ laˇ k'oˆ leh k'oˆ ve chi maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, nawˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Chaw chi hpaˇ chi ma geh taˇ g'aꞈ yuˬ cawˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw-a leh, ngaˬ hui shiˍ leh k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve lawˬ le. Shu pehˬ laˇ g'a ve maˇ heˆ lawˬ le. Chi hpaˇ oˇ hpaˇ pehˬ laˇ g'a ve maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ to la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ teꞈ teꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui yonˍ k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ suh taˉ leh tuˍ hpawˇ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ to la ve chi htaꞈ yonˍ naˍ baˇ teˇ yoˬ le. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ lawˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, G'uiˬsha yawˇ awˬ hpawˇ maˇ piˇ leh, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ce le hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yonˍ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ leh shu awˬ ha hpu pehˬ laˇ k'oˆ leh, chi hk'e chi hk'e awˬ ha hpu kanˇ paˉ pehˬ laˇ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve chaw hkawˇ hk'e caꞈ taˇ g'aꞈ na cawˇ lawˬ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw-a leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ nawꞈ laˇ ve yoˬ le. Chaw nyi le Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 10 leh ka naˆ ehˉ 9 maˬ, 9 maˬ leh 10 awˬ hk'aw lo heˆ le, 9 maˬ, ka naˆ ehˉ 9 maˬ ceh tiˉ lawˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o ce le, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chaw le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ lawˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve lawˬ le. Shu awˬ ha hpu kanˇ paˉ pehˬ laˇ, awˬ ha hpu kanˇ paˉ pehˬ laˇ k'oˆ leh, oˇ ve taˇ g'aꞈ na leh taˇ g'aꞈ yuˬ cawˇ lawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ, chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui naˍ baˬ teˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ lawˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh taˉ leh, hk'aˬ hk'e te le, yawˇ shehˆ nyi hk'a gaˬ tuˍ hpfuh hk'aw lo zuhꞈ taˉ ve yoˬ mehˍ le. Shehˆ nyi awˬ hk'aw lo tuˍ hpfuh kaꞈ tuˍ hpfuh ngaˬ hui tuˍ hpfuh hk'e le maˇ heˆ mehˍ le. Haˉ k'oˍ tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ piˇ taˍ ve yoˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Tuˍ hpfuh hk'aw lo, haˉ k'oˍ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ haˉ k'oˍ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve htawˇ le hk'aˬ hk'e te le le, yawˇ ve tuˍ hpawˇ ve haˉ oˇ ve awˬ hoˉ beh ve oˇ ve maˇ naw tcuh yaˇ biˆ tawˆ piˇ leh le, yawˇ awˬ teꞈ teꞈ te leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˉ leh le, yawˇ taˆ k'oꞈ e htaˇ hk'aˬ hk'e te le, yawˇ taˆ k'oꞈ e teˇ nyi htaˇ hehꞈ le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha hpu piˇ g'a ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ chaw yaˇ chi teˇ hkui cawˬ le, awˬ ha hpu pehˬ laˇ, awˬ ha hpu pehˬ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve cawˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui lehˬ, g'a hpu peuˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui choˬ choˬ awˬ ha hpu pehˬ-oˬ, ha hpu pehˬ laˇ, kanˇ paˆ pehˬ laˇ k'oˆ ve taˇ na yuˬ lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ ha hpu kanˇ paˆ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ lawˬ le. Yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha hpu kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve bon lawˬ ve kaꞈ awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, nawˬ hui kaꞈ na g'a leh yaꞈ k'aw taˇ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ hui yaꞈ k'ai taˉ peuˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hpeꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ k'oˆ leh, k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ.